أحب الصالحين ولست منهم، لعلي أن أنال بهم شفاعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعلنا من الناصحين وأفهمنا من علوم العلماء الراسخين. والصلاة والسلام على من نسخ دينه أديان الكفرة والطاهرين، وعلى آله وأصحابه يتمسك شريعته الصالحين. أما بعد، فقال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Marilah segenap rasa puji dan syukur geutanyoe puwoe kepada sidroe Po Allahu Rabbul Ghafur, Allah nyang mantong neucurahkan rahmat dan nikmat-Nya kepada geutanyoe bersama. Allah nyang mantong geubri keukuatan beserta taufik dan hidayah-Nya, sehingga berkat taufik dan hidayah Allah lah geutanyoe nibak malam nyoe mantong geubri keuseumpatan untuk dapat bertatapan muka dalam lindungan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian seulaweuet meutangkikan deungon saleuem juga seunantiasa geutanyoe peutrôh kepada sidroe junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe umat dari alam jahiliyah sampoe alam Islamiyah, dari alam kegelapan kepada alam yang terang benderang yang disinari oleh iman dan Islam. Kemudian takzim wa takrim lôn tuan pertama sekali kepada Ayahanda Walid beserta keluarga, kepada staf Dewan Guru Dayah Ummul Aiman, dan terkhususnya kepada sidang jamaah dan juga kepada Dewan Juri arif lagi bijaksana. Hadirin sidang jamaah pendengar yang amat berbahagia. Lôn tuan malam nyoe akan lôn sampaikan bacut mauizah. Mungkin mauizah nyan jeuet keu manfaat bagi lôn tuan sendiri, khususnya dan bagi sidang jamaah pendengar yang amat berbahagia, mengenai tentang proses dan putra hikmah penciptaan geutanyoe manusia. Geutanyoe kalon sikrek daripada ayat Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak akan pernah Kuciptakan jin dan manusia, melainkan hikmahnya untuk beribadah kepada-Ku. Maka hikmah geupeugét geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Taala hana laén, melainkan untuk beribadah kepada Allah. Tetapi pada hakikatnya, realita yang terjadi pada kalangan masyarakat bukan seperti demikian. Kon lagée nyan ko. Kiban cit, ureuëng lalée bak buet maksiat, ureuëng lalée bak buet nyang hana manfaat. Nyang pada hakikatnya, teungku, tanyoe banmandum geuyue ibadat lé Allah Subhanahu wa Taala, geuyue siapkan investasi menuju akhirat, geuyue siapkan perbekalan menuju akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia nyoe teumpat beucocok tanam menuju akhirat. Artinya, dunia nyoe keuh teumpat geutanyoe teumanom ubena bijéh-bijéh keubajikan. Nyoe dunia teumpat geutanyoe seumula bijéh-bijéh keubajikan nyoe lam dunia, teungku. Teumpat geutanyoe seumula ubena, teungku, bijéh-bijéh keubajikan nyang jeuet tapot singoh uroe akhirat lam dunia kon. Sidroe ureuëng geupula padé hana mungken geupot jagong. Sidroe ureuëng geupula jagong hana mungken geupot padé. Meunyoe geupula padé, teutab padé geupot. Meunyoe geupula jagong, teutap jagong meuteumong, hana meutuka-tuka. Maka meunan cit bila lam dunia nyoe tasiapkan perbekalan amaliyah menyangkut dengan kebaikan, maka nyang tapot pun juga kebaikan. Dan bila lam dunia nyoe nyang tatanom nyan bijéh keburukan, maka nyang tapot pun juga keburukan. Maka hana meutuka-tuka jih. Maka geutanyoe udeb lam dunia nyoe bék lalée. Siat sagai dunia teungku neukeubah lé Allah sajan geutanyoe nyoe. Bak lahé sagai geutanyoe manusia hayeue teuh, bak hakikat mandum woe bak Allah. Bak lahé sagai geutanyoe hebat teuh. Bak lahé geutanyoe ureuëng nyang hebat. Tetapi pada hakikatnya, tanyoe banmandum tamong dalam kuburan. Watée ka talop dalam kuburan, sinan kheueh peureulée amaliyah geutanyoe keupada Allah. Bila lam dunia nyoe seuring tatanom bijéh keubajikan, maka nyang tulông geutanyoe juga bijéh keubajikan. Bila lam dunia seuring tatanom bijéh keuburukan, hai tulông teuh. Bahkan jiék saksi singoh. Jiék saksi amal keuburukan geutanyoe nyan, jiék saksi singoh. Neupoh laju malaikat, geuthat brok akai lam dunia. Maka sia-sia that ureuëng peubuet-buet keuburukan nyoe. Maka geutanyoe bék lalée deungon beureubagai maksiat, bék lalée deungon beureubagai peukateun-peukateun dunia. Bék lalée. Maka oleh karena demikian, jikala geutanyoe teungku ka lheueh tasiapkan perbekalan-perbekalan tanyoe menuju akhirat, maka berlakulah ayat Allah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Nibak uroe nyoe, toh nibak uroe nyoe nyan kon uroe nyoe teungku, pajan dikala nyawöng lam tuboh geutanyoe ka abéh masa aktif. Dikala nyawöng lam tuboh geutanyoe ka abéh masa untuk udeb. Jatah nyang neubi lé Allah keupada geutanyoe kan teutôp lé Allah. Ho siat. Sinan kheueh beurlaku ayat Allah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Nibak uroe nyoe kamoe tôp babah mereka, kamoe kunci babah mereka. Kamoe tôp babah mereka, geukunci babah tanyoe teungku. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Nyang peugah ba uroe nyoe jaroe dan kaki-kaki mereka. "Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun," terhadap apa yang pernah mereka lakukan selama hidup di atas permukaan dunia. Peue nyang ka lheueh pernah lakukan udeb lam dunia, nyan tanggong jaweueb teungoh. Peue nyang ka lheueh talakukan seulama udeb lam dunia, itulah nyang kita pertanggungjawabkan esok di hari kiamat. Meunyoe nyan teungku tapeubuet tanyoe jaroe nyoe taba bak buet seudeukah, jaroe nyoe seuring tabantu gob, maka jaroe jiék saksi. Ikheun bak malaikat, "Ya malaikat, lôn jaroe malaikat, kayém that geuba lôn bak buet gét malaikat. Lôn kayém that geuba bak meuseudeukah malaikat. Lôn kayém that geuba bak tulông ureuëng malaikat." Ini tangan akan menjadi saksi esok di yaumil kiamah. Meunan cit aki, aki nyoe seuring taba bak buet gét. Aki nyoe seuring tajak bak buet gét. Aki nyoe seuring tajak bak teumpat nyang diridai oleh Allah. Maka gaki juga, "Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun," akan diék saksi terhadap apa yang geutanyoe lakukan. Gaki taba bak buet gét, tajak bak beuet, tajak bak ureuëng sakét, tajak bak teumpat nyang diridai oleh Allah, nyoe gaki akan jiék saksi. Maka Allah Taala watée geuibadat keupada geutanyoe hana sia-sia, keudroe mandum singoh, keudroe mandum. Jadi, bék teubayang tanyoe geuyue seumayang keu Allah kon, keudroe teuh. Keu persiapan geutanyoe untuk menuju hari kebangkitan. Keu persiapan geutanyoe untuk menuju nanggroe pembalasan. Nyan persiapan geutanyoe. Maka, oleh karena demikian, lôn himbau, lôn tuan mengajak kepada adoe-adoe lôn banmandum, sidang jamaah pendengar sekalian, marilah geutanyoe untuk menjauhi akan maksiat dan tatingkatkan ketakwaan tanyoe kepada Allah. Kemudian juga kesimpulan daripada tausiah ulôn tuan, deungon itamongnya thon barô Islam, deungon itamongnya Muharram, di mana geutanyoe thon-thon nyang ka u likot, geutanyoe sabe-sabe jiôh deungon Allah. Sabe-sabe jiôh deungon Allah, maka itamong thon 1443 Hijriah beutoe deungon Allah. Itu maknanya hijrah daripada buet-buet nyang hana gét bak thon nyang ka u likot, meunan itamong thon barô Islam, meunan itamong thon Muharram, buleuen Muharram, tanyoe memperbaiki diri. Tagapai teungku ridha Allah. Mudah-mudahan deungon tareumpok ridha Allah nyan keuh tanyoe akan tamong syeuruga Allah, dan mudah-mudahan deungon geutanyoe beribadah kepada Allah, melalui ibadah tanyoe kepada Allah, di sinan keuh tanyoe meurumpok ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Maka, ono keuh mantong tausiah daripada ulôn tuan. Leubeh dan kureueng, lôn tuan lakée meu'ah, bri that meu'ah. Maklumlah lôn tuan mantong seorang pelajar dan mantong butuh kepada bimbingan dan pembelajaran. Maka, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kesilapan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.